Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы, студияла Руфина Хужахметова. Александр Доставалов исемендәге Волга буе федераль округының Башкорт кадет корпусы ил өсөн физик яктан сыныккан, әзерлекле яшь үсмерҙәрҙе тәрбиәләп сығара. Белем усағында өҫтәмә рәүештә ҡотҡарыусы, йәмәғәтсе профиле әҙерлек программаһы әүҙем эшләп килә. Уның практик өлөшөн теүәл үтәр өсөн кадеттар төрлө сараларға йәлеп ителә. Яңы гына улар Башҡортостан Республикаһынан ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Дәүләт комитеты инструкторҙары һәм ҡаланың төҙөкләндереү бүлеге хеҙмәткәрҙәре менән берлектә яңғынға ҡаршы ҡоролған сараларҙа ҡатнашты. Уның сиктәрендә Торлаҡ секторында йәшәүселәргә рейд ойошторолды. Для этих мероприятий мы пригласили кадетов, показывали, как происходит профилактика пожаров, как беседы проводятся, инструктажи, что мы вручаем. Рейдта ҡатнашыусылар льготалы категорияға ингән йорт хужалары буйлап йөрөнө. Янғынды иҫкәртеүсе ҡоролмалар һәм иҫкәртмәләр таратты. Кадеттар иһә белем усағында алған теоретик белемен нығыта алды. Ут менән хаҡһыҙ эш итеү сәбәпле янғын торлаҡ йорттарҙа, фатирҙарҙа һәм ихата төҙөлөш ҡаралтыларына йыш тоҡана. Балаларҙың ут менән шаярыуы арҡаһында ла янғын сығыу осрағы мөмкин. Йылдар буйы йыйған мөлкәтең, малың күҙ асып йомған арала юҡҡа сығыуын оноторға ярамай. Ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Дәүләт комитеты ағзалары тағы ла бер тапҡыр янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен теүәл үтәргә кәңәш итә һәм йорттарға янғынды иҫкәртеүсе датчиктар ҡуйырға тәҡдим итә. Лейтер крәҫтиән фермер хужалығы районда иң алдынғылар рәтендә. Хужалыҡта малсылыҡ, үҫемлекселек тармағы үҫешкән. Беҙҙең ижади төркөм хужалыҡтың көҙән һөтсөлөк фермаһында булып, эш барышы менән яҡындан танышып ҡайтты. Теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Эльвира Бакирова бәләкәйҙән мал ярата. 2007 йылдан бирле һауынсы булып эшләүе бер дә осраҡлы түгел. Таң атҡанса һыйырҙарымды һағынырға өлгөрәм ти ул. Малларны яратып ҡарайбыҙ инде, ҡарамайынса булмай, алар беҙҙән ярҙам көтөп тора маллар үҙләре. Таналарны өйрәткәндә иң беренсе таналар бәйләдексә барып танышам таналар белән. Иначе алар яҡын ебәрмәй үҙләренең янына. Былай иртән киләбеҙ инде шул. Килеп жыйыштырабыҙ, сыйырларның хәлләрен белеп сығабыҙ. Усманова Рәйлә булам. 30 йылдан артыҡ фермада эшләйем инде. Көҙән ауылын татыу эстәмен, әниемдәр ҙә шунда эшләнеләр. Иртәнсәк сәғәт 5-нче артыла киләбеҙ ҙә 6-да һыйыр һауа башлайбыҙ. Һыйырлар әйбәт, 48 һыйыр бар. Хужалыҡта һауынсыларҙың эше еңелләштерелгән. Машина менән һауылған һөт туранан-тура торбалар буйлап 5000 тонна һыйҙырышлы һыуытҡысҡа килә. Иртәнгә тиклем һыуытылған һөт Сәлтамаҡ ҡалаһына оҙатыла. Хужалыҡта барлығы 600 баш һыйыр иҫәпләнә. Шуларҙың 200-е һауым һыйырҙар. Бөтә эште 8 һауынсы, мал ҡараусылар, көтөүселәр атҡарып сыға. Малдар ҡараулы, таҙа, йылы аҙбарҙа тора. Ваҡытында ашатыла, аҫтары таҙартыла. Үткән йылда фермала ремонт эштәре башланған. Көҙән һөтсөлөк фермаһын Наил Әминов етәкләй. Корм яғына килгәндә беҙнең етеш, силос, сенаж, псән, салам, фураж үҙебеҙҙеке фис. Беҙҙә юҡ, запасы белән. Һыйырҙар ноябрь айында быҙаулай башлаған. Әлеге ваҡытта ҡурала 160 баш быҙау ҡышлай. Уларҙы 3 быҙау ҡараусы тәрбиәләй. Яңы тыуған быҙауҙарға тәүлегенә 5 литрға яҡын йылы һөт эсерәләр. Аҙаҡ яйлап уларҙы ашарға өйрәтәләр. Алдарына һалам, бесән, фураж һалалар. Был фермала 2 йыл эшләйем. Миңә маллар ҡарауы, баҡ маллар белән, быҙаулар белән ҡарауын яратам. Эшемне тоже бик тә яратам. Көнөнә 2 мәртәбә килеп ҡарайым, ашатам, сәй эсерәм. Псән, фураж шул бис салабыҙ, асларын таҙартабыҙ. Бөгөнгө көндә хужалыҡтың төп бурысы ҡыштың һуңғы көндәрен имен-аман үткәреү һәм һәр баш малды һаҡлап ҡалыу. Тырыш, хеҙмәт һөйгән эшселәр эшләгәнгәлер, хужалыҡ эштәре ыңғай һәм ырамлы бара.
Хана Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай яңлыктары. Бүгін үсешке, уңышқа мақсатына антылған яштар үшін шарттар бихисап юлдар асық. Үшу мөмкинлектерден дөрес файдалана білген заман менен яна шатлаган кыйыу, дәртле кызлар, егеттер арабызда етерлік. Қалабыздың яштар харайында 5-нче ел рәттән «Про-молодежь» дип аталган яштар мәгариф форумы үтте. Унда Кала райондың иң әүдем инициативалы, алдыңғы карашлы булган 13 кыз һәм егет катнашты. Сарала уңышлы проекттар, мақсатқа антылу юлдары, ирекмәндәр хәрәкәте эше, үз кәсебеңдә асыу, проект төзеү һәм уны тормышка ашыру һәм башкалар хакында фикер алышу оештырылды. Район хакимиятының яшьтәр эшләре буенча комитет агзалары әйтүенчә, бындай форумдар яшьтәр өчен зур әһәмияткә ия. Яшьтәр форумдан бик канәгать калды, үзара киң аралашты, яңа дуслар тапты. Без Башкорт гимназиянан килдек, Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге. Безнең проект бәхет йорты. Бұл иңшәп матур сыралар бик кәрәк, сөнки безнең балалар, безнең киләсәк. Яшьтәр мәгариф форумы киләсәктә үз ярын табыр, тормыш дигәндә адашмас, яңа бейеклекләргә үрләр дигән ышаныста кала оештыручылар. Балалар катнашлыгындагы юл транспорт вакыйгалары һәм күңелһез хәлдәр еш осрай. Төп сәбәп булып балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен белмәү утыра. Ошондай күңелһез хәлләрде булдырмау максатында кала һәм районда төрле профилактик саралар узгарыла. Шундайларның береһе Шаяндар һәм Тапкырдар КВН уены. Сараны һәр елдагыса Ишимбай районы эчке эшләр бүлегенең юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекцияһы бүлеге, Ишимбай калаһы һәм райондың мәгариф бүлеге менән берлектә оештырды. Балалар һәм үсмерҙәр ижад йорты был көндө балаларҙың шат тауышынан гөрләп торды. Бында калабыҙҙың төрлө белем бирү мәктәптәре командалары Шаяндар һәм Тапкырдар уйынына йыйылды. Сараны Ишимбай эчке эшләр бүлеге, Ишимбай районының мәгариф бүлеге менән берлектә оештырды. Был конкурс уҡыусыларҙың һәләттәрен күрһәтеү максаты менән генә үткәрелмәй. Бында тәү сиратта уҡыусылар араһында уйын аша юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен өйрәнеүҙе пропагандалау бурысы ҡуйыла. Балалар төрле кызыклы мәҙәктәр аша юл транспорт ҡағиҙәләрен өйрәнә. Сараның төп маҡсаты юл хәрәкәте хәүефһеҙлеген арттырыу, балаларҙың юлда имгәнеүен иҫкәртеү, транспорт хужаларының һәм йәйәүләрҙең юл йөрөү тәртибен боҙоуын булдырмау булып торҙо. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нче Башҡорт гимназия интернаты командаһынан Камила Ғәниева әйтеүенсә, бындай саралар ҡыҙыҡлы һәм мауыҡтырғыс, шул уҡ ваҡытта бик фәһемле лә. Башҡорт гимназия интернаты һәр ваҡыт ошо мероприятиеларга ҡатнаша һәм беҙҙең өсөн ул яҡшы саралар, беҙгә ул оҡшай бит һәм юл хәрәкәте белергә кәрәк. КВН бөтәһе 5 команданы берләштерҙе. Сарала балалары юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен белеү буйынса көс һынашты. Һәр команда үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтергә тырышты. Баһалама жюри ағзалары һәр сығышты күҙәтеп барҙы. Йыйылған мәрәйҙәр буйынса 1-нче урынды 1-нче һанлы гимназия командаһы, 2-нчене 15-нче мәктәп уҡыусылары һәм 3-нчегә 18-нче урта белем бирү мәктәбе командаһы лайыҡ булды. Еңеүселәр диплом һәм тәмле приздар менән бүләкләнде. Юл йөрөү ҡағиҙәләрен һәр кем һәр ерҙә лә теүәл үтәргә тейеш. Юл хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторҙары һәр кемде хаҡ булырға саҡыра. Алина Садридинова, Илназ Беккужин, Ишимбай яңылыҡтары. Республикабыҙҙың халыҡ артисы, атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, халыҡ-ара, төбәк-ара һәм республика йыр бәйгеләре еңеүсеһе, Күгәрсен районының Зәйнәп Биишева исемендәге премияһы лауреаты Ғазим Ильясов ҡалабыҙҙың мәҙәниәт һарайында 55 йәшлек күркәм матур юбилейын билдәләне. Сара хаҡында тулыраҡ. Бүгін біз бөтә күңеле менән, бөтә булмышы менән йыр-моң донъяһына сумған, ысын мәғәнәһендә халыҡ йырсыһы булған Башҡортостан Республикаһының халыҡ артисы Ғазим Ильясовтың «Ҡартайырға мәл етмәгән» тип исемләнгән юбилей концертында ихлас сәләмләйбеҙ. Ильясов Ғазим Ғәлимулы башҡорт йырсыһы, Күгәрсен районы Үргә-Һаҙ ауылында туған. Үҙҙәрендәге 8 йыллыҡ мәктәптән һуң 1984 йылда ауыл советы үҙәге Мәҡсүттәге урта мәктәпте тамамлай. 1992 йылда Ғазим Ильясовты Күгәрсен район мәҙәниәт йортона эшкә саҡыралар һәм шул ваҡыттан бирле ул тормошон туранан-тура сәнғәт менән бәйләй. Сәхнәгә үҙешмәкәр йырсы булараҡ килеп, тәбиғәттән бирелгән моңло һәм матур тауышы, башҡарыу оҫталығы арҡаһында тиҙ арала
төрле йыр бәйгеләрендә танылу ала. Газим Галим улы 2019 елдан бирле Ишембай мәдәният йортының директоры булып эшләй. Халык арасында танылу яулаган йырсыны юбилей менән котларга Ишембай йөренә иҗатташ дуслары килде. Ул йырдарын шул тиклем моңлы итеп башкара һәм әлбиттә иң мөһиме ул йырдардың мәгънәһе бар. Менә был бик кыйммәт безнең әлеге заманда. Шуңа күрә без рәхәтләнеп бүгенге ошо юбилей концертында катнашабыз. Рәхмәт Газимгә безне сакырганы өчен. Бұл безнең өчен дә олы, зур байрам. Газимгә алдагы йылдарда ла шулай моңлы, мәгънәле йырдары менән безнең халкыбызны шатландырып, куандырып торган иҗади үрдәр теләйбез. Концерт башланыр алдыннан халык йырсыһының тугандары, хезмәттәшләре менән аралашырга ла өлгердек. Газим менән без бәләкәйдән бергә үстек. Ысынлап та Газим зур йөрәкле кеше ул. Ихлас. Йырларга бәләкәйдән яратты ул. Мунсага инеп китһә, инде концерт куя торган ул. Бер үзе нишәгәндер инде, йыр тавышы һәр вакыт мунса тирәһенә сыкты. Бuna шундай бер кызык, истәлекле мәл инде. Тагы Газим шул тиклем тырыш булды ул. Акыллы булды. Бuna бәләкәйдән малайдар шук була бит ул, тәртипһез була. Ә ул юк, тыныс, шул тиклем тәртипле, тәрбияле бала булып үсте ул. Газим Ильясов белән безнең дуслыгыбыз 30 ел дәвам итә, Аллага шөкер. Без аның белән сәхнә юлын бергә башладык. Менә хәзер Газим дусыма 55 яшь, матур юбилей белән чын күңелдән кайнар котлыйм. Аңа иҗади уңышлар, исәнлек, саулыклар, бәхет, озын гомер телим. Ысынлап та халык үдитә, ярата йырсыһын. Концерт башланырга күп вакыт калса ла, мәдәният һарайының залы тамашачылар белән шыгрым тулды. Танылган йырсының моңлы тавышын, йырдарын тыңларга, үзләренең ихтирам, хөрмәтен белдерергә Ишембай районының гына түгел, Башкортстанның төрле төбәкләреннән халык күпләп килде. Мин Газиз Ильясовтың концертына бик тукланып, бик һагынып килдем аны. Оның берсе безнең Ишембайга килеп күсеп килгәненә бик шатлангайным. Һәм анда бар күреп китәм, мин Газиз Ильясовты бик яратам. Аны йырларын яратып тыңлайм. Өйдә балалар менән йырлар. Әни, Газим йырлар дип мине кычкыралар, мин йөгереп килеп тыңлайм, телевизордан да карайм. Эй был тормыш, яшәй, күңелдәрем микән нескәрә, башкорт йыры һыҙылып китеү була, һөнкәдетеп кенә түңкәрә. Газим Ильясовтың моңон, көйөн йөрөткән йыр ишетелеү менән күңелдәрдә әллә ниндәй хистәр ургыла. Ысынлап та күңелендә моң, йыр йөрөткән кешенең кояшы бер вакытта ла байымай. Мин Газим Ильясовты бигрәк тә башкорт халык йырларын йөренә еткереп, күңелдәргә үткереп йырлаган өчен яратам. Дип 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 йөрәгем бердә туктама. Башкортстан Республиканың халык артисты Газим Ильясов. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Киләһе очрашкандарга тиклем һау булыгыз.